Il to spirt incorutibil al è in dutis lis robis. Par chest tu tu cjastiis a planc a planc chei ch'a colin, e tu ju coregjis, ricuardant ur lis robis là ch'a pecjin, par che, liberâts de tristerie, a crodin in te, Signôr. Ancje chei ch'a jerin a stâ par vieri te tô tiere sante, che tu ju vevis inasse pes robatis tomeosis che fasevin, pes pratichis di magjie e pes funzions sacrilighis. Int che copave cence nissun dûl i siei fîs, che mangjave budiei in fiestis di cjar umane e di sanc, jentrade tal zîr di baracadis di fâ ingomut. Gjenitôrs cence cûr, ch'a fasevin fûr vitis espostis. Tu âs volût svinidrîju midiant dai nestris vons, par che podès vê un trop di personis degnis dai fîs di Diu, la tiere che plui di dutis tu âs a cûr. Ma ancje chescj, jessint oms, tu ju âs tratâts cun moderazion, e tu ur âs mandadis lis gjespis, tant che cursôrs dal to esercit, par che ju svinidrissin a planc a planc. Tu varessis podût in bataie meti i triscj tes grifis dai bogns, o fruçâju tun marilamp cun besteatis salvadiis, o cuntune peraule tremende. Ma cjastiantju a planc a planc, tu ur davis la pussibilitât di mendâsi, no dismenteant che la lôr e je une gjernazie orende, la lôr malizie di simpri, e che di sigûr nol sarès gambiât par simpri il lôr mût di pensâ, parcè che e jere une samence maludide inmò dal imprin. Nol è par pôre di cualchidun che tu lassavis cence cjastics chei ch'a pecjavin. Di fat, cui podaressial dîti: Ce âstu fat? O cui podaressial metisi cuintri de tô sentence? Cui podaressial incolpâti di fâ murî lis gjernaziis che tu li âs fatis tu? O cui podaressial presentâsi cuintri di te e parâ int che no merte? No 'nd è Diu fôr di te, ch'al vedi cûr par dut, par che tu scuegnis di mostrâ che no tu âs judicât cence justizie. Nancje un re o un tiran ch'al puedi frontâti, par parâ chei che tu âs cjastiâts. Ma jessint just, tu regis ogni robe cun justizie. Tu pensis che no si puedi cumbinâ cu la tô potence, condanâ chel che nol à dirit di jessi cjastiât. La tô fuarce di fat e je principi di justizie, la tô paranance sun dut ti fâs tratâ ducj cun remission. Di sigûr, tu tu palesis la tô fuarce, cuintri di chel che nol crôt te perfezion de tô potence, e tu sbassis la temeritât di chei che le cognossin. Ma tu, che tu sês paron de fuarce, tu judichis cun moderazion e tu nus regis cun grande remission, parcè che il podê, cuant che tu vuelis, tu lu âs simpri a puartade. Cun chestis voris tu i âs insegnât al to popul che il just al à di jessi ancje uman, e tu ur âs dade ai tiei fîs la buine sperance che tu ur darâs di mendâsi dopo dai pecjâts. Di fat, se i nemîs dai tiei fameis, ch'a mertavin la muart, tu ju âs cjastiâts cun tant riguart e remission, dantiur timp e mût di sfrancjâsi de tristerie, cun cetante plui misure tu âs judicât i tiei fîs, che ai lôr vons tu ur vevis dât zurament e pâs di promessis cussì buinis? Pa la cuâl, biel che tu nus coregis nô, mil voltis di plui tu âs pestâts i nestris nemîs, par che, cuant che o judichìn, o pensìn al to bon cûr, e cuant che sin judicâts, cun fidance o spietìn perdon. Par chel, chei che a àn vivût malamentri tune vite cence dret, tu ju âs tormentâts cu lis lôr stessis porcariis. Lôr si jerin slontanâts masse su la strade dal erôr, Fin ta crô di Dius ancje i plui in bas tra i nemâi spreseâts, imbroiâts tant che frutins cence sintiment. Par chest, tant che a frutins cence sintiment, tu ur âs mandât un cjastic par cjoliju vie. Ma chei che no si son lassâts coregi cun cjastics di fruts, a varan di paidî un cjastic degn di Diu. Disdegnâts pai lambics che ur vignivin di chestis robis, che lôr a vevin consideradis dius, e viodint che a erin dopradis par lôr cjastic, e àn ricognossût par vêr Diu, che a le par vieri no vevin volût ricognossi. Par chel e je plombade sun lôr la condane plui grande.